Tabuk obo songnai ta, abo tamnai rokni kok bai saimanya, abo chakhai songnai, chakhai, chakhai mai. Bosong tongo. Chinijak motok mani bo mai rok. Obo hwnkhe belai chinijak motok obo songkhe ani jak motok sukha. Tabuk ang songwi tongo ani jak bo motok sukha obo songmani obo ego songnani rwngya do hai phano ang try khai tongo ta chakhai song tongkhe oro khokliya ta ang obo chakhai songmani. Obo thok thoknai saimanya hinkhe hai phano ang songana uansukha ta 2026 first time songmani bahai. Tabuk ang mai chasinai hinkhe tainti thoksukha pa thoksinai. Tabuk ang sakha ma thokmani thokmani chasukha ang, oh my God. Je norok chana muchung khe ang bai phaidi chakhai songwi tongo thokkho. Obo dibor bai, sorry, phung bai dibor direct ang mai chamani ta, hinkhe mai khuisukha ba tini ani kisa ani sori hamyani bagwi hinkhe kisa lerkha ta mai chanani haya de ba hinkhe tabuk tam khainai ba hinkhe tini kunbo mai kwthwng kwrwi hinkhe rang bo kwrwi hinkhe bagwi se hinkhe ta hai songwi tongo ta hinkhe tabuk. Tata, bye bye, thank you.